Emergency o. Chini group o naio khe wansa phano. Chini bwrwini bisingo hokra se president, bo khe GS, General Secretary, Agartala ni association. Hambai chini media friends no. Tei ang kisa bini details sana swkang, ani oro chini songgothon wngwi phainai chini president madam, chini madam MLA tongo, madam Nandita Debbarma Reang, chini GS tongbai o jaga, Unakoti district ni joto chini TWF ni warriors, central ni members tongnai rok jotono nang hambai rwo. Main to chwng tini bo bai malaikha do, malai kok rak rok salaikha. Bini main problems chwng swngkha. Not only that, chwng doctor bai bo kok saka, consult khlaikha, bini boro boro bini problems tong, abo swnglaikha. Hinkhe borok jothariti police o case rwkha. Case rwmani bisingo chwng khwnamani bo arrest khlaijakha ebong bo teisa bail no tabuk yogwi thangkha, orthat bo bail o tong tongo, bail najak o chwrai. Hinkhe chwng obono saka, naidi abo to borok jehetu para kaisa sinilaijak borok. Hinkhe bini je patient party, bini je guardian tongnai, bo bai bo kok salaimani pore borok sao, chwng obo tabuk borokni kaisa bongni parani je okra, aboni thani bichar rijak. Maybe abono satisfied wngya hwnkhe borok teisa case khursa pinai. Hinkhe mutual understanding thanglainani bagwi hoito bongni uansukjakmani tongna. Hinkhe chwngbo abono saka norok jodi obo further obo hai kunu mutual o thanglai maya hinkhe chwng bongni bagwi bachanai. Karon chwng saimano khoroksa bwrwi niroho bo boni bwsa khoroktham tongo. Obo hai ekta niroho bwrwino bini upore yak rwmani obo belai kheno onnai. Hinkhe chwng onnaino prosroy rwglak, chwng oboni ritimoto chwng bachanai, protibad khlainai. Hinkhe tabuk chwng obono follow up khainai hai se, o case tamo chwng observe khlainai. In future o oboni bagwi jodi kunu strong kunu movement khlaina nangkhai chwng movement khlainai hai se. Chwng saimano TWF Maharajani warriors rok, bwrwi rok wngwi chwng chini society o je somosto imbalance obo hai violation wng tongmani, rape wng tongmani, bwrwi harassment khlaijakmani, obono bo haino chwng khorang tisao hai se. Maharajani warriors, Maharajani logi rwmani side by side chwng o samung bahaino chini samung haino chwng romwino. Aboni bagwi chwng obono tabuk just follow khlai tongnai, tamung naigrana ek der sapta, aboni pore chwng ritimoto jeta necessary abono step chwng nahanai. Hambai. Bini mung borok sato saka, hinkhe chwng aswk muitu se kwrwi kha, tamo se chwlai mung. Kintu bini bo haino bini bihik bwsa tongo hai se. Bihik bwsa tongo, bwsa khoroknwi bupha bo. Tinjona. Hinkhe, tinjona. Khorokthamni bupha. Hinkhe further obo hai chwla rokno chwng mane jodi mutual understanding thangya, mutual understanding hinkhe chwng oboni ritimoto step nanai hai se. Joton Rai Reang. Joton Rai Reang. Joton Rai Reang. O chwlani bung Joton Rai Reang hinwi chwng sajak kha. Hinkhe chwng follow up khaigranai, case no study khainai, naigranai tamung tong. In future o jodi oboni kunu wngkya hinkhe, jemon mutual understanding thanglaiya hinkhe, ba bo to tabuk harass wngwi tongo, hospitalize wngwi tongkha. Thanai 17 tarik ni simi tini 22 tarik jora. Already bo 5 din hospital wngwi tongkha. Tei bo saichung buya bwsajwk 10 bosorni bo bahaino o jaga. Hinkhe aboni bagwi just chwng obono nai tongo, bongni mutual understand thara thang thangya. Thangya khe chwng oboni bagwi brihottor andolon chwng khlai lainai. Borok je khwnamani mote hinkhe bol nahana thangmani do. Hinkhe bol tani phaiwi lama o borokno o chwla bai khe attack khaikha. Hinkhe bono rape khaina naimani, hinkhe bo to protection khaikha, self protection rwmani bagwi manliya, hinkhe da rok bai tankha, bwsajwkno daphung rok bai bukha, mane bini phikung rogo ekdom bujakmani chinno rok, tanjakmani to kotorma kwchangwi tongkha, abo bandage khaijak. Hinkhe chwng doctor bai malaiwi bini joto jabotiyo CT scan rok wdang kha wngya aborok swngkha. Hinkhe bini dressing rok wdang kha wngya abo swngkha. Hinkhe side by side chwng doctor no bo request khlaikha, jehetu borok to khub osohai borok, borokno mane oro proper care jate najakna nungthung, from the hospital side, abo bo chwng request khaikha doctor rok. Hambai. Belai khe hambai. Tei belai kha khammani, uanamani, uanamasingcha chini dophani tabuk. Buini dophano swrwngwi chini dopha bo belai khe lachimasingcha samung wnglai tongkha. Chwng tabuk Unakoti District Hospital o tongo. Chini khoroksa bukhuk thangnai 17 tarigo bo rape khaijakmani, tai bono phikung rogo tani kwlangkha. Rape khaijakmani, rape khaijak, khainani naimani, kintu bo gosiya wngwi bono bukha, daphung rok bai, da bai tankha phikungo. Abo bai simi tongya, bini bwsajwk 10 bosorni bwrwi bwsa bono bo haino bukha, dukhu mankha belai kheno. Tabuk hospital o buma bwsa bed gana gana o, abono nugwi belai kheno kha khambo, belai kheno lachima singcha wngwi. Aboni bagwi chwng obono sanani naio, chwng as a bwrwi bodol wngwi, chwng TWF wngwi, chwng bwkha tongmaya. Jeswk hachal phano wngthun chwng khwnakhai chwng thango. Aboni swkang Unakoti district ni president tai chini central member Reshmi tai Horikoina bukhuk songno, chini bukhuk Monju Rani songno belai khe hambai ma rio. Borok phai naiphaikha, chwng phai manslaiya ni swkangno borok je mansak chuba laikha. Tai chwngbo ahaino tini jora manmani bagwi chwng central committee team as a chini logi o tongo, ani logi o tongo ani GS khoroknwi, bukhuk Gita, bukhuk Mary, khoroktham, bukhuk Sibanjali, chini MLA plus Dhalai district ni president, chini bukhuk Nandita Debbarma Reang, oro chini central ni leader rok teibo tongo, chini bukhuk Mokdongi tongo, chini district president rok tongo, chini bukhuk advisor committee ni bukhuk Rekha Koloi bo tongo, chini bukhuk Reshmi tongo, jotto bukhuk chwng, chwng district president soho chwng yang ni je TWF ni bukhuk chwng, chwng phailaikha, bono nailaikha. Aboni yagulo chwng doctor rok bai bo malaikha, kok salaikha. Bini obostha no twiwi bo chwng doctor rok no sakha kaham khe nainani bagwi. Tai bini dotino bono kaham kaham bithi riwi hamrinani bagwi bo chwng doctor rok bai kok salaikha. Hwnkhe aboni yagulo chwng tabuk uansugwi tongo chini PS rogo bo kok salainai hinwi. Aboni bagwi chwng nainai obo hai jahate ta wngthun chini dopha rok, chini borok rok jekunu dopha ta wngthun. Bwrwi je jaga o rape khaijakna naio, romphre sopre khaijakna naio, chwng aro achugwi tongglak, chwng bwrwi bodol kotor andolon chwng yapri romnai, chwng abono kuno dino chwng nasigwi tongwi manya. Aboni bagwino jotono no hambai, ani yagulo teibo chini GS song kok sana. Bini sori tabuk aswk hamtaiya ko, tabuk bo bini bwsak rok sajagwi tongo, je jaga da bai tano. O da ni bisi bwswk tong, tei tanjakmani phikungo, tei daphung rok bai bujakmani belai kheno kosto manwi tongo. Chwng a jaga chwng je mantwi chini bukhukno chwng kisa chubalaikhe chwng pal khaino. Hambai.